bonjour, bonjour à toutes, avec toujours grand plaisir ke mi retrouv azot en direct depuis le sud de La Réunion, depuis Saint-Pierre pour ce journal en créole, hein, c'est le dernier de cette semaine. Nou lé aujourd'hui le vendredi déjà 29 mars, le mois i fini très très vite là, et ben, c'est le dernier, comme ben, nou retrouv lundi pour un autre encore, hein, donc l'aventure continue à partir de lundi. Ben là, nou continue le journal avec un grand week-end de Pâques qui arrive là, avec, ben, à grands pas, avec son bann lot de bonnes et mauvaises choses, hein. Donc, zot i koné, en espérant nora poin tro tro de violence, hein, pour les quartiers de l'Est ou même du Sud ou de l'Ouest, hein, parce que nou la vu, à chaque fois néna des fêtes, néna des trucs comme ça, néna toujours des gratèl là en train de faire un peu n'importe quoi. Bon, i sa kas loto, i sa fé un peu de zot voyou là, en espérant que la loi sera sur le chemin pour veiller azot, hein. En tous les cas, c'est une fête assez intéressante. Bon, ben, là, on va pouvoir manger chocolat, tout ça là, au lieu d'aller tout casser, hein. Voilà un petit peu. Mi salu aussi des personnes là, sèt lé sur la télévision qui regardent anou, sèt lé aussi sur les réseaux sociaux. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. É mi remèrsi aussi toutes les bonnes personnes ke la abonn azot sur nout bann page, hein. Merci encore d'être là avec nous, hein. Ben, nou osi, nou lé la, nou tien bon ensemble pour cette actualité, actualité que c'est vrai que lé pa vraiment facile, vraiment, ces derniers temps, hein. Na beaucoup, beaucoup de mauvaises choses dans l'actualité. Bon, ben, zot i koné, i pé pa fèr autrement. Les actualités, pa fé normalement pou anons azot de bonnes nouvelles, hein, en règle générale, kan i anons azot une bonne nouvelle, par dèrièr, néna in not i vien pou tèn azot directement. Nou lé parti avec kosa nou lé parti aujourd'hui, avec ce que banna i parl anou. Apré, non, mi va vnir sur le message d'un moun la, ke la anvoy amoin un message, hein, qui parle à nous de ce que l'Europe la donné pour les bateaux de moins de 10 mètres, hein. Alors donc, nou néna Camille, ben, c'est un boug du Sud, hein, qui a envoyé moi un message, i sanm èt amoin bien dans l'actualité, vu que mi vien de parler de cet article-là aussi. Bon, ben, mi lans sa déjà. Voilà, i di anou konmsa, c'est vrai que la région i frot les mains pour zistoir que l'Europe, ben, i donn in moné là pour les bateaux de moins de 10 mètres, hein. É li poz anou, Camille i poz anou la question, ben, les pêcheurs lé toujours dans la merde jusqu'au cou, et comment ça se fait, ben, lé sûr et certain que beaucoup de pêcheurs, beaucoup de personnes de La Réunion ne bénéficiera pas de ces aides-là, parce que, bon, ben, ce sera pour les bateaux de plaisance, les bateaux de pêche en gros, en mer, tout ça là, va pouvoir bénéficier de ça. Mais les pêcheurs, zot mèm, zot sera pris dans les, ben, jusqu'au cou, hein. Donc voilà pour Camille, hein. Moin lé, voilà un petit peu qui parle, il reflète un petit peu ce que les gens i pensent, hein, quand il y a des aides, des trucs comme ça. Et puis, bien sûr, nou la vu que le président de la région la crié, ouais, zot la gagn des aides, l'Europe la donné, mais l'Europe, depuis longtemps, depuis un bon bout de temps, lé en train de faire ça aussi, hein, de dire, bon, ben, zot va donner, zot va donner, zot va donner. Là, la étendu un petit peu, voilà, donc de donner à La Réunion des bateaux de moins de 10 mètres, hein. Donc, et comme le boug i di amoin, avec zot bann gueule de requin, na pi le dan, ben, comme tout pou zot. Donc, sera, voilà, ben, sera pour toujours les riches qu'on va gagner, hein. Donc, alors que je dis amoin, à bon entendeur, merci d'avoir, moin la sauv machin, parce que le message était assez long quand même, hein. Envoyez-moi un petit message simple, simple, hein, donc, ou sinon ça, zot i pé intervenir dans l'actualité pour parler sur certains thèmes, hein. Donc, bon, oui, moin la li out message, hein. C'est vrai que moin la survolé un peu le message. Vu que moin té sava regarder un petit peu, zot va voir tout, de toute façon, pou mi fé un petit commentaire sur ce que l'a été dit dans l'Europe, hein, comme moin la di la. Et ben voilà, donc, Camille, le message a été passé, en espérant que ou, en tant que pêcheur, ben, ou va gagn an sort aou, ou va gagn in pé de subvention pou out bato, si néna moins de 10 mètres, pour aller faire de la pêche. Lé pa fasil, hein, La Réunion, fèr de la pèsh, hein, avèk lé bann ti kanot la, avèk lé bann gro pêcheur an mèr, lé bann gro gro sosiété ke lé inplanté si La Réunion, fé soi-dizan, entre guillemets, touris, i rékipèr larzan la. Bon, mi èspèr ke ou va gagné an sort aou, hein. Bon, alé, nou lé parti avèk in ot shoz ankor. Mé isi, La Réunion, banna i èm bien la drog, i èm bien ramèn isi, ben, zot i vien pié dan lo isi, déor karté, an évantay, fas a la mèr. Donc, voilà, néna la été trahi par quoi ? Par un bordereau de la poste, hein. bin, li fini an prizon akoz d'in koli, hein. Deux jeunes individus la konparu devan le tribinal zidisièr de Saint-Denis ce mercredi pour des faits de trafic de stupéfiants et pour le premier, c'est blanchiment d'argent et pour le second, les faits, aussi pour le second aussi, hein. Donc, les faits, c'était la produi ali le 23 au 29 juin 2023 dans l'Hexagone et La Réunion, comme souvent dans ces affaires de stupéfiants. C'est entre Paris et Saint-Denis que les affaires i se passent, hein, ben, tout commence, hein. Donc, par un contrôle de routine, d'abord à la douane de Gillot, le 30 juin 2023, le boug, les deux boug la, inn i apèl Samuel, entre guillemets, et Inzoudine, hein, donc, qui a été contrôlé par des agents de la douane à la descente de zot avion en provenance du côté de Paris. Apparemment, tout lété clean, sans problème, hein. Les douanes i trouv rien de suspect à reprocher azot. Donc, pourtant, et pourtant, et pourtant, comme dirait la chanson, un bordeau de colis va chamboul tout dans l'histoire, hein, ki atir zot atansion. É zot i pran soin de relever le numéro san ke banna i apèrsoi bien kom k'i fo. Donc, à partir de là, les deux voyageurs parti récupérer, ils voyagent ensemble, parti récupérer, voilà, donc, le colis après. Donc, les agents des douanes, bien sûr, parti voir et ouvert le colis. É zot i dékouv des pochons de cocaïne, tout sa la. Et voilà, donc pour un poids de 168 grammes, un échantillon lé prélevé, lé testé. Et ensuite, le colis lé refermé. Ben, le retour du test, i mont bien que c'est de la cocaïne pure à 71 %. Donc, le parquet lé alerté, une enquête lé ouverte, une surveillance lé mise en place, des investigations, ben, i révèl que le destinataire et ainsi que le numéro de téléphone inscrit sur le colis, i appartient bien à deux personnes du même quartier. Donc, zot lété konvoké la pour, dans le cadre d'une garde à vue, d'après les deux boug, banna la, voilà. Donc, les coordonnées ont été utilisées à zot insu. Et donc, il fallait demander l'ordre pour utiliser zot coordonnées, des trucs comme ça. Du coup, les bann zavoka la di, bon, i fo annuler le bann zafèr parske la pa été fé dans les règles. É ben, i pansé an sort azot bien kom k'i fo, mé si la pa bèz azot pa pour telle chose ou telle manière, donk, zot la u kan mèm de la prizon à faire, si mi ariv bien à la fin, parske l'article lé asé gran. Mi invit azot alé regardé dans le truc, hein. Comme d'habitude, les bann zavoka i défann, hein, donc i demann la relax de zot klian, voilà, donc i poz la question, èske néna la certitude que l'argent sur son compte i parvient d'un trafic de drogue ? Parske apparemment, le boug té, lavé in takon larzan té i vien, kout 24, 25 000 euros té i vien par moi sur son compte. Et donc, là aussi, ben, là, l'avocat i rant ladan. Et donc, comme tous les avocats, hein, i cherche les petits trous pour essayer de défendre zot klian. Mé konpran azot, hein. Bon, ben, défendre des, lé pa évidan osi de défendre des drogués, des vendeurs de drogue qui viennent ici à La Réunion avec machin, hein. Avec, voilà, donc, ben là, i demann, li lé déklaré kan mèm koupab, hein, donc, d'après ce que l'a été dit, il a été relaxé, le fait que il a été relaxé parce que il avait pas permis de remettre son code, hein, bon, le code de machin. Donc, il a été déclaré coupable par contre pour détention de stupéfiants et condamné à 18 mois de prison avec maintien de 5 000 euros d'amende et de 25 000 euros d'amende douanière aussi. Donc, ben, concernant l'autre, là, le tribunal, la, un autre aussi, le tribunal l'a entendu la défense, puisque il a été relaxé pour des poursuites portées à son encontre, faute d'éléments qui ajoute la présidente, mais par contre, li va pèy kan mèm 25 000 euros d'amende et l'autre chose aussi, hein. Donc, il y a quand même pas mal de choses. Bon, voilà un petit peu, hein. Donc, peut-être l'avocat aussi, bon, lui aussi, peut-être li té ral là-dessus aussi, hein, comme dit la chanson, comment on râle ça, oh. Donc, peut-être li ral là-dessus aussi, peut-être aussi, ces bann zavoka la. Peut-être il faut faire une prison juste à côté zot kaz la, mèt azot à côté, omoin zot i voi zot bann klian, zot sa défann la. É moin, zot nora in pon, i bann tèt bézé à la drogue la, koté zot, omoin nora poin de problèm. Bon, sa sé in fléo de la sosiété, ou néna dé boug ki sa défann sé shoz la. Sé vré k'i fo défann le truc parske néna dé jan i pé èt inosan dan sèt istoir la, mé la, il a été prouvé par A et par B que le bann moukat la bien importé de la drogue ici à La Réunion pour essayer de faire zot business, hein. Ben, nou koné pa dan kèl kartié, mé devine in pé ousa i sava. Kèl plas néna lé pli gro boit de nuit, ousa néna plis bèzman, la loi i kontrol tou lé 5 èr di matin. Regard bien kèl landroi, ou va bien voir sa. Ben, sa débark dan zot koté laba, sa donn bann kamarad laba, apré sa vann ant zot, hein, voilà. Épi nou lé parti du koté de Saint-Denis avèk in pèrsone ki la été pèrkité par in bis, épi i di aou koman Citalis fé le poin a la suit de sèt aksidan ki la été survenu a se jeudi la mi-journé de Sainte-Clotilde, in pasant ki la été ranvèrsé par in bis, in. Talèr, kap dir ankor, sé la pasiant néna tor parske li la bat dan le bis, fo li ranbours le bis, la. Donk, in insidan ki lé produi jeudi 28 mars, aux alentours de 12 h 30 sur le réseau Citalis, in. Donk, lors d'une manœuvre à quai, à l'arrêt de Sainte-Clotilde, laba, une passante, une femme âgée de 55 ans, a été blessée. É banna i di koman zot lé soulazé de savoir k'èl lé konsiant, k'èl la été priz an sharz imédiatman par lé sapeur-pompié sur plas, in. Donk, zot intèrvansion rapid é profésionèl la pèrmi de resevoir lé premié soin de sekour nésésèr. Aucun usager à l'intérieur du bus impliqué dans l'accident n'a été impacté ou blessé. Ben oui, sa, ben, sa vié fanm, 55 an, in kou d'zèl, é ou pans ke dan le bis, nora moun sra inpakté. Sa pa in loto, sa ? Oté. Donk, ben, la i di koman sa ti adrès zot vœux de rétablissement, donk, konplé a la pasant. I rès a zot dispozision pou tout asistans, donk, k'èl nora bezoin, par égzanp, si la bezoin tribinal, lavoka, bann trin konmsa la, pou pous la sosiété an prosé, dan zot boyo, ba, pou zot pou donn in pé larzan, ben, néna de moun i rès touzour a lékout, in, a machin. Mé par kont, si domin i demann azot dé domaz é intéré parske zot la u tor, la, la, alé pa kriyé, alé pa pran le moun pou sa dan le journal, i koz konmsa, i fé dé ti mésaz de sinpati, konmsa la, mé kan i ariv dovan tribinal, par égzanp, i ariv konmsa la, pran in mésaz sinpati, alor kan i kok le moun, i kok le moun dirèkteman, bien konm k'i fo, in. Voilà in ti pé, in. Ben, voilà, nou revien sur la renouvellement de la flotte de pêche, la, ma avé parlé o débu pou le boug, la, lavé lansé amoin in ti mésaz, parske li la di sa, li la vi dan la télé, ben, la té antrin anonsé, sot anlèr, nou la gagné, nou la fé, mé sé l'Europe la fé, l'Europe la doné. Sé pa zot. Donk voilà. Donk, renouvellement de la flotte de pêche, la, le CRPMEM, i réazi. Donk, le Commission régionale des pêches maritimes et des élevages marins de La Réunion. Néna lélvaz marin isi La Réunion, puisque néna tout le tour de La Réunion lé protégé par dé baliz, néna dé proteksion ladan, néna dé zélvaz marin, ousa, mi èmré bien savoir ousa i lé le bann zélvaz marin, parske moin la zamé, apar la fèrm koray, Saint-Leu, i élèv torti laba pou largé, i manz pa sa, non ? Avan té i manz, mé la i manz pi, in. Donk, élevage marin exprime azot sur la décision de la Commission européenne d'autoriser l'État français pour financer partiellement le renouvellement de la flotte de pêche traditionnelle des Outre-mer. Alor, la bien di des Outre-mer, parske isi, a La Réunion, avèk lé troi ti kanot ke néna i pandi la dsi la, apar ke lé bato pou alé fé la pèsh sportif, pou touris, mi voi pa kèl zanr de pèsh néna isi, in, apar ke lé gro, gro bato i sava an mèr laba, ke lé an difikilté, lé oblizé de revann a dé zil de l'océan Indien ou dé promotèr étranzé, pou travay la dsi, mi voi pa, in. Donk, annonce d'un financement public pour le renouvellement d'une partie de la flotte de pêche réunionnaise. Ben, suite à la mobilisation sans relâche du président de la CRPMEM, donc de La Réunion, pour porter ces histoires-là à Bruxelles, la voix des pêcheurs réunionnais. Donc, la Commission européenne, ben, vient enfin d'autoriser la France de financer le renouvellement d'une partie de la flotte de pêche à La Réunion. Voilà, donk, tiens anou o kouran, in, pou le renouvellement, la flotte, èske la renouvèl tout le bann ti kanot, èske, ousa la parti sèt larzan-la, èske néna dé kondision, èske néna isi, laba, sé koi la galèr pou rékipéré sèt larzan-la, i fo èt, voilà, donk i fo èt sindiké ou pa sindiké, tout sort kalité zafèr, in, ben, nou va bien voir, parske sé vré ke lé pa évidan, lé pa fasil, in, de gagné dé sibvansion, sirtou avèk l'Europe, in. Alor, si zot la pran in dosié solid an béton, inkièt pa. Zot la vi le dernié trik ke l'Europe la fé na kèlk zané isi La Réunion. L'Europe i èd dé zantrepriz, in, i donn dé sibvansion a dé zantrepriz. Mé, entre guillemets, i di, oh, koman dé zantrepriz, o minimum, ke néna dé projé supérieur a 400 000 euros. Rapèl azot, néna in bon bout d'tan, moin pa, mon léspri pankor gingn Alzheimer, in. La, rapèl azot, la di azot, normalman, sé dé projé, ipèr projé, dé trik konmsa. É kisa la profité tout sé bann zafèr-la ? Sé tout lé miltinasional ke lété isi a La Réunion, la profité de sé 400, 500, 1 million, 2, 3, 4, 5 millions d'euros, la fé dé gro investisman é apré la baré ayèr, la kok tout le larzan, la fé koman, é La Réunion la pa évolié ditou. Voilà in ti pé. Konm i di, kan i di l'Europe i donn larzan, kèlke par l'Europe i donn larzan, l'Europe lé pa la réjion, lé pa départman, ba, dépann in pé, koné azot, in ti kamarad, i fé si machin, i donn papié, dé trik konmsa, in. Alor laba, si ou la pran in dosié an béton, la, kroi amoin, in, bann boug ki koné pa La Réunion, ousa i lé, La Réunion, i koné, promié foi i voi La Réunion, i vot pou ou, lot koté laba, i rogard out dosié, in. Zot la zamé ni sur plas. Zot la zamé ni voir koman i lé La Rényon, donk zot, sé zot ki vot dan lé komisyon pou dir ke, OK, dakor, lé bon, se projé-la, lé bon. Zot i gard pa koman i lé La Rényon, kèl sitiasion nou lé dedan, kèl sistèm. Donk voilà in pé. La pou sèt istoir-la. Nou lé parti osi avèk pa mal d'informasion se matin. Avèk le tribinal administratif, avèk sé zistoir d'Antvoice, i devré alé okip in pé son bann grenouy, son bann shasèr an Frans laba, dan lé zafèr, in. Donk li, i di koman, li vien intèrdi laré définitivman dé tang. Alor, sa rapèl azot, banna, le tribinal la di o préfé, donk, OK, dakor, i arèt, in, parske banna la port plint, donk le ti Antvoice va repartir o tribinal administratif de Saint-Denis se jeudi 4 avril, in, à 14h30, pour demander l'interdiction définitive de la chasse aux tangs. Il faut arrêter le massacre des tangs avec des méthodes inadmissibles. Parske, ba, Antvoice, parske se banna la, aparaman, avèk dé métod inadmisib, in, OK, dakor. Donk, i vé dir ke zot lété sur le térin, zot i koné sé bann métod, zot i doi avoir dé foto, koman i fé, dé trin konmsa la. Ariv pa dovan tribinal avèk rienk la lang pou bat, la lang i tourn sèt foi, i tourn pa sèt foi dan la boush la. Ariv avèk dé bann foto, bann trin konmsa la, bann trin la, parske sinon sa, i risk pa tro pasé, in. Zot i estim, ba, sé in kolèktif ki défann la koz animal, entre guillemets, in. Kan nou parl la koz animal, kisa lé plis animal ant lom é lé zanimo li mèm mèm ? Alor, la osi, i fodré banna di osi, kréé dan zot asosiasion, sa noré trè intérésan azot d'alé défann osi lé gro tang, in. Ou sé, bann tang i sort rienk pandan la périod politik, i sort la, la. Banna i devré alé défann sa osi in pé, in. Olié de ni défann bann la machin. La kolèr i gronn sur le kolèktif Antvoice. Zot lé an kolèr, kol anlèr, ke i pé fout anou, zot lé an kolèr, pa an kolèr. Donk voilà, règ in pé, konm i di, zot bann shas o grenouy laba an Frans laba, zot bann, koman i apèl ankor sa, zot bann shasèr antrinn, bin, bann moino antrinn tié lot koté laba. Ah bon, bin laba, zot la pèr gingn kout fizi, koi. Bin, zot i sava laba gingn kokman, bin, zot i vien isi, anmèrd lo Rényoné isi. Donk déza, zot bann kalité lé isi a La Rényon, antrinn pililé isi a La Rényon, la pi la plas pou nou. É la, zot i vien ankor réglé ta zot sa tèr la. Bon, alor, mi èspèr ke le préfé va rouv son kanèt, va dir, va voir ke nou lé dan in sistèm ousa néna dé shoz k'i fo fèr, néna dé shoz k'i fo pa fèr, in. Sé in pé konm batay kok, in. Banna i antann batay, ouais, batay kok, i fo pa fèr, dé pov zanimo é tout konmsa. Alé laba dedan dé, an Bretagne, alé dan dé péi i fé sa, o Mexique, ou bann trin konmsa. Alé laba, si banna i fé pa vol azot, i mèt pa zot an prizon lot koté laba. Donk voilà. Donk nou va bien voir se kolèktif la. Donk lavé obtenu du tribunal administratif la suspension préfectorale qui était autorise la chasse tang, mais le préfet la pris un nouvel arrêté le 15 mars permettant la réouverture de la chasse. Bon, l'association explique vouloir sauvegarder les bann femelles, ah ben, i koné pa sé kèl femèl, hein, en gestation juvénile, non sevrée, pour protéger la population de ces animaux emblématiques de La Réunion. Bon, ben, mi propoz azot de fèr in, rod in térin laba, avèk les subventions régionales et les subventions départementales, rod in térin laba, épi zot i kré in asosiasion, é zot i élèv tang la, konm a Saint-Leu lavé la, zot i élèv bann tang la, omoin va protézé, apré zot sa largé dan la natir, hein. Donk, banna i demann in nouvèl ankèt, tousala. Donk, sèt foi, l'arrêt définitif de la chasse au tang, hein. Voilà. Donk, nou koné pa koman sa sa pasé, sèt istoir-la, mé mi pans pa ke bann shasèr tang la va mèm machin. Ankor in afèr, ankor, banna i réfléshi pa non pli. Si ou fé demann laré définitif laba, lé pa réglemanté, dé trik konmsa la, fo réfléshi ankor. Sé vré ke zot sort dan péi égzagonal, lot koté laba, la, zot na lintélijans, zot, ben, shak foi zot i sort, zot i ral la shas, in pé d'intélijans, si sa va. Ben, demoun va alé o noir, va alé machin, alé rodé o noir, demoun va ashèv détrui dé foi plis. Réfléshi in pé, la, dan la tèt, néna koué don, bann tang la lé pli intélijan ke zot, bann machin, bon, réfléshi in pé. Donk, lé jan, zot i koné trè bien ke kan i mèt dé zintèrdi, lé jan i sa fé kanmèm. É la ankor, zot la vi la violans avèk dé trik konmsa. La, banna i di, oh, la poin asé la polis laba pou éséy de réglé le machin. Mi pans ke banna va anvoy demoun alé ankor dan tribinal laba fé le prosé de la shas o tang. Zot i rod boubou zot kor, koué. Donk, voilà. Du kou, nou va suiv sèt afèr-la, nou va bien voir, hein. Donk, voilà. Alé, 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 konm i di, alé vèy in pé bann krapo, ba, protéksion bann krapo, in gro krapo i travèrs lotorout, i kraz, alé fé la sirkilasion pou sa. Omoin va arété bann grenouy, sa, ben voilà. Sa osi, sa, se sré trè intérésan. Bon. Apré, kan nora tro tang la, kosa sa va fèr ? Ben, déza, néna déza tro bann gro tang, i fé la politik la, néna déza tro. Ben, koué i fé avèk ? Alé, nou lé parti, nou va alé fèrm sèt parantèz la, déza 6h18, kanmèm, nou lé vandredi. Sé vré ki toush bokou a nout kiltir, tout le patrimoine ke nou néna la. Sa sé bann boug ki sort an Frans, sé bann boug avèk bann fanm ki sort an Frans, ki ariv, nou pé pi ki vien isi La Rényon pou éséyé de diriz La Rényon, fé ninport koi la. Ben, lé vré, ben, isi La Rényon la pi tro tro rényoné, le pé rényoné rès, alé, va dir fo déport azot laba an Afrik, laba, nou tir monn laba. Ben, déport anou do péi dé pigmé, bann trin konmsa la, pétèt k'al vien nou déport anou, lès azot la tèr la. Voilà in ti pé. Zot i vé savoir ke poukoi mi di souvan La Rényon la pi rényoné, koi, kan i fé la fèt Sin-Pièr la, kan ou gard Sin-Pièr la, kan i fé le bann fèt, ousa i gingn bann gro sosiété privé, i ankès larzan la komine, gingn sibvansion la komine pou alé fé la. Alé travèrs le soir, kan néna sé bann konsèr, ou va oir, alé travèrsé a pié dan la vil, ou va oir koman banna lé parèy sheval, bann sheval dan Meksik laba la, i galop la, banna i déboul koté boulvar Blanc, boulvar Blanc ou in trik konmsa la. Alé rogardé sé bann la kan i désann la, oir kisa i désann atèr la, oir si sé rényoné i désann atèr la. É sa sé bann moun la, sé i pis, i shié partou, i fé la mèrd partou, la salté partou. É zot lé ankor plis briz fèr ke le rényoné ankor, é apré i di aou sé rényoné i fé sa. La osi sé in not mashin. Rogard bien la, dan Sin-Pièr, alé oir dé trik konmsa. Vèy kan i fé se famé fèt la, hein, kan i boush le boulvar avèk, boush le boulvar, donk mèrd avèk lanboutéyaz, nou gingn pi pasé ditou la. Véyé, ou va oir, apré ou va dir koman, ouais, ou lé rasis, ou i èm pa banna, ou i èm pa isi, koman. Moin lé pa rasis, moin. Moin, sinpleman, mi fé in konstatasion de sak lé la, atèr la. Ébin, biensir, hein, voilà, alé rogard in ti pé sur la vil de Sin-Pièr, zot va bien oir. La vil de Sin-Pièr, néna ankor komèrsan rényoné atèr la, bann bar la, ankor rényoné, tout atèr la. Tout atèr la, ben sa, tout sa la, dé milié i désann atèr la, parèy bann sheval, banna i fé latak o Meksik, bann Zindien la. Alé, nou fé konmsa, nou va partir sur le vandredi, zordi sé lindi Pak. Oubli pa ke lindi de Pak, mi retrouv azot de 11 èr a midi é demi, par la, pou kozé, pou in pé, hein, donk, voilà, pou fé lézot dédikas. Alé, nou lé parti avèk Gaman. Gaman, 11 désé, 2 porté disparu, in pé plis de 7100 sinistré, ma vi sa dan la tribine de Mada. Yèr, sé avan-yèr, lé zabitan de la réjion de Saval la été avèk in nuit, ben, de koshmar, aparaman, alor ke le siklone Gaman té frap de plin foué, voilà, avèk dé van violan, dé pli, ben, san aré, ben, la plonz la réjion dan langois pandan plis de 12 èr. Le bilan provizoir la été émi par le Bureau national des risques et des catastrophes, la BNGRC, ki la fé éta de anviron 11 mor, 11 mor, dé pèrsone porté disparu, dé zot blésé, é pi de plis de 7000 pèrsone sinistré. Dan le détay, la BNGRC, ki parl de viktim mort noyé ou anporté par lé zo, kom lété le ka du koté de Tanambao, distrik de Maroantsetra. Donk, ankor in mor la été anonsé laba du koté Ampasy-Simbe. Nou na osi la komine de Foulpointe, par ayèr, na troi zanfan la trouvé la mor dan sé zintanpéri la. Dé zabitan de la vil de Vohémar, donk, i kalifi le pasaz de sèt tanpèt de sèn de tèrèr. Voilà, le chef de district de Vohémar, donk, la konfié dan lé ri, lé ri ki lété dézèrt, donk, la pèr té i règn osi dan sèt istoir la. Pa mal de machin avèk le siklone, hein. Donk sé vré ke a shak foi i pas le siklone, i démar su la tèt anlèr, ba, la tèt de La Rényon, é apré, ba, i détrui tout, hein. Donk, kom voilà. É Madagascar, néna, si lavé lé zinfrastriktir lété super bien fé, ben, nou noré u de la shans d'avoir de lo, hein. Donk, malérèzman, pou sèrtin zinfrastriktir, lé pa tro tro gayar. É ben, kan le siklone i ariv, ben, i sava dirèkteman ansanm tout le bann zafèr. Nou va partir osi lé 21 avèk la gestion des déchets de l'ONU ki lans in challenge fund pour les entreprises de l'économie circulaire aux Seychelles. Challenge fund qui vise à soutenir les entreprises qui forcent azot de détourner les volumes de déchets mis à décharge en optant pour la réutilisation, le recyclage ou la réduction du gaspillage. Bon, pour du côté des Seychelles, bah, les entrepreneurs qui souhaitent rejoindre la chaîne de valeur et de la gestion des déchets aux Seychelles, il peut désormais demander une subvention dans le cadre du Challenge Fund, un programme de financement qui est développé par le Fonds commun pour les objectifs de développement durable qui a été lancé ce jeudi. Dans son discours lors de la cérémonie de lancement, la coordonnatrice résidente des Nations Unies pour les Seychelles et Maurice, Lisa Simrik Singh, l'a déclaré, le Challenge Fund i vise à soutenir les entreprises qui forcent azot de détourner des volumes de déchets mis en décharge large en optant pour la réutilisation, le recyclage et la réduction du gaspillage en promouvant les trois R, le fonds qu'on va contribuer seulement à créer de nouveaux emplois pour les femmes, les jeunes et les handicapés, va réduire moins la dépendance des Seychelles à l'égard des importations. Voilà pour cette information. Challenge Fund a une valeur de 150 000 dollars, sera divisé en cinq petites subventions de 5 000 dollars et six grandes subventions de 15 000 à 20 000 dollars. Les candidats, ils peuvent retrouver ça sur le site d'information gouvernementale des Seychelles. Voilà, lé lèr pou nou de retrouv in ti poin vit fé sur la météo. Bien ke banna lavé anons anou la météo, nora de la pluie ce week-end, mé la osi, i fodré voir osi èske nora de la pluie ou la poin de la pluie non plus. Donc, avec la météo, on ne sait jamais. Néna bonpé de shoz i shanj, hein. Yèr osi lété anonsé la pluie un peu partout. Bon, donc la pluie avait tombé certainement un peu partout. Du côté de Saint-Pierre, le temps est couvert aujourd'hui avec des rafales, ça va jusqu'à 9 kilomètres heure. Saint-Denis, 22, de la pluie est prévue à partir de 4 heures. Cilaos, nou néna in tan pluvieux à partir de 4 heures cet après-midi, un peu comme hier, hein. Saint-Joseph, des nuages toute la journée, des rafales de vent jusqu'à 9 kilomètres. Saint-Benoît, néna des nuages toute la journée, néna le vent cet après-midi. Salazie, le temps lé pluvieux en fin d'après-midi. Nou néna osi Saint-André, des nuages, un temps nuageux toute la journée, des rafales de 12 kilomètres heure. La Plaine des Palmistes, le temps lé couvert, na la pluie cet après-midi. Nou néna du côté de la Plaine des Palmistes, na de la pluie aussi cet après-midi. 15 degrés en minimum, 20 degrés en montant. Nou néna Saint-Paul, le temps lé nuageux, bien comme qu'il faut. Néna de la pluie, lé prévu en fin d'après-midi du côté de Saint-Paul. Grand Baie à l'île Maurice, 29 degrés. Na des nuages toute la journée, néna du vent jusqu'à 20 kilomètres heure. Port-Louis, nuageux toute la journée, des rafales de vent jusqu'à 15 kilomètres heure. Et du côté de Rodrigues, na du vent comme d'habitude. Mamoudzou, 27 degrés, nora de la brume cet après-midi. Anjouan, nou néna de belles éclaircies. Néna aussi des températures entre 25 et 29 degrés. De la brume lé prévu. Seychelles, du beau temps, quelques nuages cet après-midi. Atann, nou ariv, ben, i fé de la pluie, donc na des éclaircies, na de la pluie. Voilà un petit peu pour ce journal en créole, hein, lé lèr pou moin de kit azot, de lès azot de l'autre côté là-bas. Le bandeau de la météo la soté, la pa pasé. Donc, désolé, nou noré pu mèt le ti bandeau météo. Bon, allez, nou va retrouv anou d'ici dimanche matin pour un nouveau journal, c'est pour lundi, hein. Donc, nou va retrouv anou d'ici dimanche matin pour nout dimanche de Pâques, et puis lundi de Pâques, nou sera ensemble. Allez, tienbo séré, larg pa, bonne journée azot, nou artrouv. Alors, si le générique, il veut bien partir.